السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم وبجميع المستمعين. Jazakumullah khair, barakallahu fiik, dan pendengar serta pemirsa Roja TV dan pendengar radio Sunnah yang merilai kajian kita di kesempatan sore hari ini. Kita langsung mengikuti kajian langsung dari kota Madinah Nabawiyah. Wa ila fadilatul Syekh falyatafaddal mashkura. Alhamdulillah rabbil alamin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هشام، وهشام من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وله من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة، و23 نبيا ورسولا. نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، وبلده مكة، وهاجر إلى المدينة، بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. والدليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ومعنى قم فأنذر ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد، وربك فكبر أي عظمه بالتوحيد، وثيابك فطهر أي طهر أعمالك عن الشرك، والرجز فاهجر، الرجز الأصنام، وهجرها تركها والبراءة منها وأهلها. أخذ على هذا 10 سنين يدعو إلى التوحيد، وبعد 10 عرج به إلى السماء وفرضت عليه الصلوات الخمس، وصلى في مكة 3 سنين، وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة. قوله رحمه الله: الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، هذا بيان منه رحمه الله للأصل الثالث من أصول الإيمان وأصول الدين. وعرفنا أن أصول الإيمان 3: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا الأصل له أهمية عظمى ومكانة عليا، لأن معرفة العبد لله ومعرفة العبد بدين الله لا تكون ولا تتم ولا تتهيأ إلا من طريق الرسول عليه الصلاة والسلام. ولهذا من لم يعرف الرسول صلى الله عليه وسلم لا يعرف الله ولا يعرف دينه، لأنه عليه الصلاة والسلام واسطة بين الله وبين عباده في إبلاغ دينه. وهكذا كل الرسل وسائط بين الله وبين العباد في إبلاغ الدين، يتنزل عليهم الوحي من الله ويبلغون، والله يقول: وما على الرسول إلا البلاغ. فالرسل واسطة في بلاغ الدين، لأن حكمة الله لما خلق الخلق ليعبدوا اقتضت ألا ينزل الوحي على الناس كل واحد بمفرده، إنما اقتضت حكمته أن يصطفي من الناس رسلا، كما قال الله: يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. فهو سبحانه يصطفي من الناس صفوتهم وخيارهم ليكونوا رسلا بينه وبين عباده في إبلاغ دينه، يبلغون دين الله. قال تعالى: يا أيها الرسول بلغ. مهمتهم هذه البلاغ، إبلاغ دين الله، وهذه مهمة المرسل. المرسل هو من يقوم بإبلاغ ما أرسله به مرسله. فالرسل يبلغون دين الله، وهم وسائط بين الله وبين العباد في إبلاغ الدين. ولهذا ليس هناك سبيل لمعرفة الله وأسمائه وصفاته وأفعاله وأوامره ونواهيه ومعرفة دينه وشرعه إلا من طريق الرسل. والرسل سبيلهم في هذه المعرفة الوحي. قال الله عز وجل: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. فينزل الله وحيه على أنبيائه ورسله، ثم هم يبلغون وحي الله وتنزيله إلى الناس. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya dan seluruh sahabatnya.
para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkata penulis kitab ini rahimahullah, al-aslu tsalis, pokok yang ketiga, yaitu ma'rifatun nabiyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mengenal nabi kalian, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dia adalah Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim, wa Hashim min Quraisy, dan Hashim ini dari kabilah Quraisy, dan Quraisy dari Arab, dari bangsa Arab, dan bangsa Arab dari keturunan Nabi Ismail bin Ibrahim al-Khalil alaihi wa ala nabina afdhalus salati wassalam. Kemudian umur beliau, yakni umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Minha arba'un qabla nubuwah, 40 tahun sebelum beliau diutus menjadi nabi, dan 23 tahun beliau sebagai nabi dan sebagai rasul. Beliau diutus menjadi nabi dengan firman Allah Subhanahu wa taala Iqra, dan diutus menjadi rasul dengan firman Allah Subhanahu wa taala Al-Muddathir, yaitu ketika turun surat Al-Muddathir. Negeri tempat tinggalnya adalah kota Makkah, dan beliau berhijrah ke Madinah. Allah Subhanahu wa taala mengutus beliau untuk memperingati manusia dari bahaya kesyirikan dan mengajak mereka untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala, ya ayyuhal muddathir, wahai yang berselimut, kum fa'anzir, bangkitlah dan berilah peringatan, wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu maka agungkanlah, wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu maka sucikanlah, wa rujza fahjur, perbuatan dosa tinggalkanlah, wala tamnun tastakthir, janganlah engkau memberi dengan harapan untuk mendapat lebih banyak, wali rabbika fasbir, dan untuk perintah Tuhanmu maka bersabarlah. Quran surat Al-Muddathir ayat 1 sampai 7. Arti dari kum fa'anzir yaitu bangkitlah, berilah peringatan, yaitu peringatan dari bahaya kesyirikan dan ajakan untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wa rabbaka fakabbir, maksudnya adalah azimhu bit tauhid, agungkanlah Allah Subhanahu wa taala dengan mentauhidkannya. Wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu sucikanlah, maksudnya adalah tahhir a'malaka 'anil syirk, sucikanlah amalan-amalanmu dari kesyirikan. War rujza fahjur, ar-rujz di sini artinya adalah asnam, ya, berhala-berhala. Wa hajruha tarkuha, ya, perintah untuk menghajar adalah meninggalkannya. Wal bara'atu minha wa ahliha, dan berlepas diri dari berhala-berhala tersebut dan penyembah-penyembah berhala. Beliau sallallahu alaihi wasallam, ya, berdakwah, mengajak kaumnya selama di Mekah, ya, 10 tahun. Kemudian setelah itu beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj ke langit. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mewajibkan di langit, ya, kepadanya untuk melakukan salat 5 waktu, wa shalla fi Makkah 3 sinin. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam salat di Makkah selama 3 tahun. Setelah itu umira bil hijrati ilal Madinah, beliau diperintahkan untuk berhijrah ke Madinah. Ya, ini adalah pokok ketiga dari pokok-pokok agama, pokok-pokok keimanan. Dan kita telah mengetahui bahwasanya pokok-pokok ini ada 3. Yang pertama yaitu mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal agama Islam, dan mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pokok ini mempunyai makna, atau pokok ini adalah pokok yang sangat penting dan mempunyai kedudukan yang sangat tinggi, karena mengenal Allah dan mengenal agama kita tidak mungkin kecuali dengan perantara para rasul, ya. Seorang tidak mungkin mengenal Allah, mengenal agamanya, kecuali dengan perantara rasul, karena
Rasul adalah perantara antara hamba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menyampaikan agamanya. Demikian juga seluruh rasul yang lain, mereka adalah perantara antara hamba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menyampaikan agama. Wahyu turun kepada mereka dan mereka menyampaikan wahyu tersebut kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, "Wa ma 'alar rasuli illal balagul mubin." Dan tidak ada kewajiban atas rasul kecuali hanya menyampaikan. Karena para rasul adalah perantara ya, untuk menyampaikan agama ini. Dan di antara bentuk hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Allah menciptakan makhluknya agar mereka menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah tidak menurunkan wahyu kepada seluruh manusia. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih beberapa orang dari hambanya menjadi rasul, sebagaimana firman Allah, Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas. Allah memilih dari para malaikat, para rasul dan dari manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih dari umat manusia orang-orang terbaik di antara mereka, orang-orang terpilih di antara mereka agar mereka menjadi rasul, perantara, penyampai antara Allah Subhanahu wa Ta'ala dan hamba-hambanya dalam menyampaikan agama ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman, "Ya ayyuhar rasulu balligh." Wahai rasul, sampaikanlah. Jadi tugas para rasul adalah menyampaikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah tugas orang yang diutus. Seorang yang diutus bertugas untuk menyampaikan apa yang diperintahkan oleh yang mengutusnya. Maka kita mengetahui bahwasanya para rasul kewajiban mereka adalah menyampaikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah perantara antara Allah dan hamba-hambanya dalam menyampaikan agama ini. Oleh karena itu, tidak ada jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengenal nama-nama, sifat-sifat, pekerjaan-pekerjaan, perintah-perintah, larangan-larangan, dan mengenal agama ini, ya, tidak ada jalannya kecuali dengan jalan para rasul. Dan para rasul, ya, untuk mengetahui perintah tersebut adalah dengan cara menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina." Dan demikianlah kami wahyukan kepada engkau ruh, itu wahyu dari kami. Dahulu engkau tidak mengetahui apa itu kitab, apa itu iman, akan tapi kami jadikan ya Al-Qur'an itu atau wahyu ini sebagai cahaya dan kami beri petunjuk bagi siapa yang kami kehendaki dari hamba-hamba kami, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wahyu ini turun kepada para nabi dan para rasul. Kemudian mereka menyampaikan wahyu tersebut kepada manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman, "Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasula an i'budullaha wajtanibut tagut." Dan sungguh telah kami utus pada setiap umat seorang rasul agar mereka menyeru manusia untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan tagut, itu sembahan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Dan tidaklah kami mengutus sebelum kamu dari seorang rasul kecuali kami wahyukan agar mereka mengatakan tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali aku, maka sembahlah aku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالرسل معاشر المستمعين هذه مهمتهم، وسائط بين الله وبين العباد في إبلاغ دين الله، وهذا يبين لنا أهمية معرفة الرسول، وأن من لم يعرف الرسول عليه الصلاة والسلام لا يعرف ربه ولا يعرف دينه ولا يعرف كيف ينال رضا ربه وكيف يفوز بثوابه وكيف ينجو من سخطه ومن عقابه. لا يعرف ذلك لا يعرف ذلك إلا من طريق الرسول، إلا من طريق الرسل عليهم صلاة الله وسلامه. فالطريق إلى الهدى والحق مسدود إلا من طريق الرسول صلى الله عليه وسلم.
وإذن فمعرفة الرسول صلى الله عليه وسلم أصل من أصول الإيمان وأساس من أسس الدين، بمعنى أن الدين لا يمكن أن يقوم إلا بمعرفة الرسول عليه الصلاة والسلام، لأنه هو واسطة بين الله وبين العباد في معرفة دين الله وأمره ونهيه وأسمائه وصفاته. هذه كلها إنما تعرف من طريق الرسول صلى الله عليه وسلم. ولهذا فإن حاجة الناس وضرورتهم إلى المعرفة بالرسل أشد من حاجتهم إلى الطعام والشراب والماء والهواء وغير ذلك، لأنه إذا انحبس عن العبد الطعام والشراب فإنه يموت ويفارق هذه الحياة الدنيا. لكن إذا لم يفز بالوحي ولم يكن من أهل اتباع الوحي فإنه يبوء بعذاب الله وسخطه بالدنيا والآخرة. فحاجة العبد وضرورته إلى معرفة الرسول ومعرفة ما جاءوا به واتباع سبيلهم أشد الحاجات وأعظم الضرورات. ولهذا قال رحمه الله الأصل الثالث. وسبق أيضا أن أشرت إلى جملة من الأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم التي جمعت هذه الأصول الثلاثة: معرفة الله ومعرفة دينه ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم. والناس أجمعين والناس أجمعون يوم القيامة بين يدي رب العالمين يسألون عن الرسل، فثمة السؤال يوجه للناس أجمعين يوم القيامة: ماذا أجبتم المرسلين؟ كما أنهم يسألون أيضا: ماذا كنتم تعبدون؟ فالسؤال ماذا كنتم تعبدون عن الإخلاص والتوحيد، والسؤال بماذا أجبتم المرسلين سؤال عن الاقتداء والمتابعة وسلوك سبيل الأنبياء والمرسلين، لأنه لا يعبد الله ولا يعبد إلا الله ولا يعبد الله إلا بما جاء عن رسله عليهم صلوات الله وسلامه. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, para rasul ya, ini adalah tugas mereka. Mereka adalah perantara antara hamba dan Allah Subhanahu wa taala dalam menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka dari sini kita mengetahui pentingnya kita mengenal rasul. Dan barang siapa yang tidak mengenal rasul, maka dia tidak akan mampu mengenal Allah, mengenal agamanya, dan dia tidak akan mengetahui bagaimana dia mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan mengetahui bagaimana dia bisa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara selamat dari kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, dari azab Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan mengetahui semua hal tersebut kecuali dari para rasul alaihi salatu wassalam. Maka jalan untuk mendapatkan petunjuk itu tertutup kecuali melalui jalannya para rasul. Ya, jika demikian maka mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pokok dari pokok-pokok keimanan dan asas dari asas agama ini, yang artinya agama ini tidak mungkin tegak kecuali dengan mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau adalah perantara antara Allah dan hambanya untuk mengetahui agama ini, untuk mengetahui perintah Allah, larangan Allah, nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, ya, semua hal ini tidak mungkin kita mengetahui kecuali dengan melalui perantara para rasul. Ya. Maka dari itu kebutuhan manusia terhadap rasul lebih besar daripada kebutuhan mereka terhadap makanan dan minuman, air, bahkan udara. Karena jika seseorang terhalang dari makanan, dari minuman, maka dia akan mati dan meninggalkan dunia yang fana ini. Tapi apabila tidak mengenal wahyu, tidak mengikuti wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Ya, dia akan merasakan kesulitan di dunia dan apalagi di akhirat nanti. Maka kebutuhan manusia untuk mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengetahui apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta mengikuti jalannya para rasul adalah kebutuhan yang sangat mendesak, kebutuhan yang sangat penting. Oleh karena itu disebutkan di sini pokok yang ketiga, yaitu mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga telah disebutkan hadis-hadis yang menunjukkan pentingnya ya tiga perkara ini: mengenal Allah, mengenal agamanya, dan mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh manusia ketika mereka
menghadap Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat, mereka akan ditanya tentang para rasul. Ya, ada pertanyaan untuk seluruh manusia pada hari kiamat. Pertanyaan tersebut adalah madza ajabtumul mursalin. Bagaimana kalian menjawab seruan para rasul? Kama annahum yus'aluna aidan, sebagaimana mereka juga ditanya, madza kuntum ta'budun? Apa yang dahulu kalian sembah? Ya, siapa yang dahulu kalian sembah? Pertanyaan madza kuntum ta'budun, siapa yang dahulu kalian sembah, adalah pertanyaan tentang keikhlasan dan pertanyaan tentang tauhid. Adapun pertanyaan madza ajabtumul mursalin, bagaimana kalian menjawab seruan para rasul, adalah pertanyaan tentang bagaimana kita mengikuti jalannya para nabi dan para rasul. Karena seorang tidak boleh menyembah kecuali Allah Subhanahu wa taala dan tidak boleh mengikuti kecuali jalannya para rasul. قال رحمه الله: الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. وهذه المعرفة معاشر المستمعين تتناول جوانب حياته عليه الصلاة والسلام، بمعرفة نسبه وحسبه الشريف صلى الله عليه وسلم، ومعرفة نشأته ومعرفة سيرته ومتى نبئ ومتى أرسل ومتى هاجر، ومعرفة جهاده في سبيل الله. وأعظم ما ينبغي أن يعرف في هذا الباب معرفة ما يدعو إليه وما ينهى عنه وما يأمر به. وأعظم ما أمر به عليه الصلاة والسلام توحيد الله، وأعظم ما نهى عنه صلى الله عليه وسلم الشرك بالله. والمصنف رحمه الله ذكر هنا خلاصة نافعة جدا وزبدة مفيدة في باب معرفة النبي الكريم عليه الصلاة والسلام. بدأ أولا بذكر نسبه صلى الله عليه وسلم، قال: وهو محمد، وهو عليه الصلاة والسلام له أسماء كثيرة، وكل أسمائه دالة على معاني وعلى مسميات وعلى صفات فيه. ومحمد هذا الاسم يدل على ما كان عليه من الحمد لله، وما كان عليه أيضا من صفات الخير والوفاء والصدق والأمانة وذلك. وقد ذكره الله بهذا الاسم في مواضع من القرآن، مثل قوله تعالى: محمد رسول الله، وقوله: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. وآيات في القرآن يذكر فيها نبينا عليه الصلاة والسلام بهذا الاسم العظيم. قال: هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وقد اصطفاه الله جل وعلا من خيار الناس حسبا ونسبا، والأنبياء يبعثون في أشرف الناس حسبا ونسبا، وأعلاهم مكانة وصفات في الخير والنبل. وقد جاء في صحيح مسلم عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله اصطفى بني إسماعيل من العرب، إسماعيل أي بن إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام، قال: إن الله اصطفى بني إسماعيل من العرب، واصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خيار من خيار، أي من خيار الناس نسبا وحسبا وأصلا، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. وقد جاء عنه صلى الله عليه وسلم أحاديث في هذا المعنى عديدة تبين فضل نسبه وحسبه عليه الصلاة والسلام، وأيضا ما تميز به صلى الله عليه وسلم من النشأة المباركة، بأن نشأ على الصدق والأمانة، وعلى البغض الأصنام والأوثان والأزلام وغير ذلك، وعلى بقاء على سلامة الفطرة، ولم يدخل في شيء من دين قومه صلى الله عليه وسلم. قد جاء عن الإمام أحمد رحمه الله أنه قال: من زعم أن محمد صلى الله عليه وسلم كان على شيء من دين قومه فقد أعظم على الله الفرية. فعليه الصلاة والسلام لم يكن على شيء من دين قومه. وقول الله سبحانه وتعالى في سورة الضحى: وجدك ضالا فهدى، ليس المراد بقول ضالا أي على دين قومك، كما قد يسيء البعض فهم هذه الآية، وإنما المراد ضالا أي عن تفاصيل الشرع وتفاصيل الأحكام، فلم يعرف عليه الصلاة والسلام منها شيئا إلا بعد أن نزل عليه الوحي. وهذا يدل عليه قوله تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Perkataan muallif pengarang kitab ini rahimahullah, al-aslus tsalits, pokok yang ketiga yaitu mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam mencakup pengenalan kita terhadap sisi-sisi lain dari kehidupan beliau, yaitu mengenal nasabnya,
yang mulia salawatullahi wassalamu alaih, kemudian mengenal bagaimana beliau tumbuh, kemudian mengenal sirah Rasulullah SAW, sejarah kehidupan Rasulullah SAW, kapan beliau diangkat menjadi nabi, kapan beliau diangkat menjadi rasul, kapan beliau hijrah, bagaimana beliau berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara yang paling penting untuk kita ketahui yaitu mengetahui apa yang didakwahkan oleh Rasulullah SAW dan apa yang beliau larang dan apa yang beliau perintahkan. Ketahuilah bahwasanya perkara terpenting yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dan perkara terbesar yang dilarang oleh Rasulullah SAW adalah mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pengarang kitab ini rahimahullah menyebutkan ringkasan yang sangat bermanfaat serta intisari yang mengandung faedah yang sangat banyak dalam bab mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dalam kitab ini memulai dengan menyebutkan nasabnya. Beliau mengatakan wa huwa Muhammad. Dia adalah Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Nabi kita mempunyai nama yang banyak, dan semua nama Nabi kita menunjukkan arti-arti serta makna-makna yang ada dalam Nabi, ada dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ini adalah nama yang menunjukkan bagaimana beliau banyak memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga menunjukkan bahwasanya beliau mempunyai sifat-sifat yang baik, sifat setia, sifat jujur, sifat amanah, dan sifat-sifat baik yang lain. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan nama ini dalam beberapa tempat dalam Al-Qur'an, ya, beberapa ayat dalam Al-Qur'an, di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala, Muhammadur Rasulullah. Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Juga firman Allah, "Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum." Dan tidaklah Muhammad adalah bapa dari seorang laki-laki di antara kalian. Juga ayat-ayat Al-Qur'an yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Nabi kita dengan nama yang mulia ini. Pengarang kitab ini rahimahullah mengatakan wa huwa Muhammad, dia adalah Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim, wa Hashim min Quraisy. Hashim ini dari kabilah Quraisy, dan kabilah Quraisy ini dari bangsa Arab, dan Arab dari keturunan Nabi Ismail bin Ibrahim al-Khalil alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wassalam. Allah Subhanahu wa taala memilih nabi kita di antara manusia yang terbaik, dan demikianlah para nabi, mereka diutus dari nasab atau keturunan terbaik dari kaumnya. Ya. Mereka adalah orang-orang yang mempunyai kedudukan yang tinggi serta sifat-sifat yang baik. Ya. Tertera dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha astafa bani Ismail minal Arab." Sungguhnya Allah memilih anak Ismail dari bangsa Arab. Ismail di sini adalah anak Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian wastafa min bani Ismail Kinanah. Ya, kemudian Allah memilih dari bani Ismail ini Kinanah. Kemudian istafa min Kinanah Quraisy. Allah memilih dari Kinanah Quraisy. Wastafa min Quraisy Bani Hashim. Dan Allah memilih dari kabilah Quraisy Bani Hashim. Wastafani min Bani Hashim. Dan Allah memilihku dari Bani Hashim, fa ana khiyarum min khiyar. Saya adalah orang terpilih dari orang-orang pilihan. Ya, Nabi kita Muhammad SAW adalah orang pilihan dari nasab yang terbaik. Dan banyak hadis-hadis yang lain yang menunjukkan kemuliaan nasab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga riwayat yang menunjukkan bagaimana Nabi kita Muhammad sallam ya tumbuh sejak kecil, terdidik menjadi orang yang jujur, orang yang amanah, dan sangat jauh dari menyembah berhala serta patung-patung. Dan beliau ya sejak kecil di atas fitrah dan tidak pernah ya mengikuti agama kaumnya.
Oleh karena itu Imam Ahmad rahimahullah pernah mengatakan, "Man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kana ala syai'in min dini qaumi faqad a'zama 'ala Allahi firya." Barang siapa yang menyangka atau mengatakan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu pernah mengikuti agama kaumnya, berarti dia telah membuat kebohongan besar terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengikuti agama kaumnya. Dan sebagian orang menyangka ketika Allah menyebutkan dalam surat Ad-Duha, wa wajadaka dhallan fahada, dan Allah mendapati engkau tersesat kemudian Allah memberi engkau petunjuk. Maksud dhal di sini, sesat di sini adalah di atas agama kaumnya. Ya, ini adalah pemahaman yang salah. Karena pemahaman yang benar adalah dhal artinya dia tidak mengetahui rincian syariat-syariat dan rincian hukum-hukum. Ya, Nabi SAW belum mengetahui rincian syariat sebelum turun wahyu kepada beliau. Dan ini jelas ya disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina, dan demikianlah kami wahyukan kepada kamu wahyu dari kami, ma kunta tadri mal kitab wal iman, dahulu engkau tidak mengetahui apa itu kitab atau apa itu iman, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasya'u min ibadina, akan tapi kami jadikan dia cahaya yang kami beri petunjuk kepada siapa yang kami kehendaki dari hamba-hamba kami. قال رحمه الله تعالى: وله من العمر 63 سنة، أي عمره عليه الصلاة والسلام مدة حياته وهذا 63 سنة. عاش صلى الله عليه وسلم هذه المدة 63 سنة، وأخبر أن أعمار أمته ما بين 60 إلى 70، وكان هو عليه الصلاة والسلام 63 سنة صلوات الله وسلامه عليه. 63 سنة 40 منها قبل النبوة كما قال المصنف، منها 40 قبل النبوة. فعليه الصلاة والسلام لم ينبأ إلا بعد أن بلغ شده وبلغ 40 سنة، حينئذ نبئ. ومعنى ذلك أن 34 سنة من حياته صلى الله عليه وسلم معنى ذلك أن 40 سنة من حياته صلى الله عليه وسلم كل ذلك كان قبل النبوة. 40 سنة كلها كانت قبل النبوة، قبل أن ينبأ، وهو عليه الصلاة والسلام عاشها عيشا كريما متصفا صلوات الله وسلامه عليه بالأخلاق الفاضلة والآداب الرفيعة، مشهورا في قومه بالصدق والأمانة والبعد عن جميع صفات السوء وأخلاق السوء وتعاملات السوء بعيد عن ذلك صلوات الله وسلامه عليه، كله مع أنه نشأ في مجتمع جاهلي تكثر فيه الضلالات وخيم فيه الباطل، وتنوعت في الناس الضلالات والأهواء والباطل، لكن ربه سبحانه وتعالى حماه وصانه ولم يدخل في حياته في شيء من دين قومه. قال منها 40 قبل النبوة و23 نبيا رسولا. 23 نبيا ورسولا أي من عمره عليه الصلاة والسلام كان نبيا رسولا، وهذه 23 مقسومة بين مكة والمدينة، 13 سنة في مكة و10 سنوات في المدينة، فهذا تقسيم حياته: 40 قبل النبوة و23 سنة نبيا رسولا، ومدة رسالته عليه الصلاة والسلام منذ أرسل إلى أن مات مقسومة بين مكة والمدينة. مكث في مكة 13 سنة وفي المدينة 10 سنين. قال نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر. نبئ بإقرأ أي أول ما نزل عليه صلى الله عليه وسلم، أول ما نزل عليه الوحي وبدأ نزول الوحي عليه بأن نزل عليه صدر سورة اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم القلم. فكان عليه الصلاة والسلام في الغار يتحنث،
فجاء جبريل ونزل عليه وقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ. وعليه الصلاة والسلام نبي أمي، نشأ عليه الصلاة والسلام أميا لا يقرأ ولا يكتب. قال اقرأ، قال ما أنا بقارئ. قال اقرأ، قال ما أنا بقارئ. قال اقرأ باسم ربك الذي خلق. فنزلت عليه هذه الآيات وبها نبئ. ونبئ أي صار نبيا من النبأ الذي هو الخبر. قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير، أي من أخبرك وأعلمك وأطلعك. فهو عليه الصلاة والسلام نبئ بإقرأ، أي أول ما بدأه الوحي وأصبح نبيا بأن نزلت عليه هذه الآيات. وهو في هذه اللحظات نبي وجاءه الوحي، وهو بهذا أصبح نبيا وجاء الوحي، لكن لم يؤمر بالبلاغ، لم يبعث إلى قومه بعد، وإنما نبئ وتنزل عليه وحي الله والتقى بملك الله جبريل، لكنه لم يؤمر بالبلاغ، فرجع إلى بيته عليه الصلاة والسلام ويرتعد ويقول لزوجه خديجة رضي الله عنها دثريني، أي غطيني بالدثار. فغطته وذكرت له ما هو عليه من الأخلاق والسجايا والآداب والطباع الكريمة، وقالت لا يضيعك الله ولا يخيبك الله. فنبئ بهذه الآيات اقرأ. وأرسل بالمدثر كما قال المصنف، وأرسل بالمدثر أي بسورة المدثر. وسيأتي عند المصنف الآيات مع شرحها. يا أيها المدثر قم فأنذر. حينها أمر بالنذارة وبعث إلى قومه، وعندما نزلت عليه اقرأ انقطع الوحي ولبث وقتا، ثم نزلت يا أيها المدثر، وبعدها تتابع عليه الوحي صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, pengarang kitab ini rahimahullah mengatakan umur beliau walahu minal umri 63 sana. Umur beliau 63 tahun, yaitu umur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Beliau hidup selama 63 tahun, dan beliau sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada kita bahwasanya umur umat beliau antara 60 sampai 70 tahun, dan umur beliau sendiri adalah 63 tahun. 40 tahun sebelum beliau diutus menjadi nabi, ya, sebagaimana perkataan pengarang kitab ini, minha arba'una qabla nubuwah, yaitu 40 tahun sebelum beliau diutus menjadi nabi, ya, karena beliau diutus menjadi nabi ketika umur beliau 40 tahun, ya, ketika sampai ke puncak kedewasaan beliau sampai berumur 40 tahun, dan ketika itu beliau diutus menjadi nabi, ya. Dari sini kita ketahui bahwasanya 40 tahun dari kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya beliau belum diutus menjadi nabi, ya. Akan tetapi selama 40 tahun beliau hidup dengan kehidupan yang sangat mulia, ya, mempunyai sifat-sifat yang sangat tinggi dan adab-adab yang sangat mulia, ya. Beliau sangat terkenal di kaumnya di Mekah sebagai orang yang jujur, orang yang amanah, jauh dari sifat-sifat buruk, dari akhlak-akhlak yang buruk, dari pergaulan yang buruk, ya. Beliau SAW sangat jauh dari segala sifat-sifat buruk. Padahal beliau hidup di masyarakat jahiliyah, yang mana masyarakat tersebut penuh dengan, ya, kesesatan, penuh dengan keburukan, ya, kebatilan. Akan tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau sama sekali tidak pernah mengikuti kebiasaan-kebiasaan kaumnya, ya. Minha arba'una qabla nubuwah wa 23 nabiyan wa rasula. 40 tahun sebelum beliau menjadi nabi, dan 23 tahun beliau menjadi nabi dan rasul. Berarti kita ketahui bahwasanya 23 tahun dari umur Nabi Muhammad SAW sebagai nabi dan sebagai rasul, dan 23 tahun ini terbagi antara Mekah dan Madinah. 13 tahun beliau di Mekah dan 10 tahun beliau hidup di Madinah, ya. 40 tahun sebelum menjadi nabi dan 23 tahun setelah menjadi nabi dan rasul,
Ya, sejak dia diutus sampai meninggal terbagi antara di Mekah dan di Madinah. Di Mekah beliau hidup 13 tahun dan di Madinah beliau hidup 10 tahun ya sebagai nabi dan rasul. Nubbi abi Iqra wa ursila bil muddathir. Beliau diutus menjadi nabi dengan firman Allah Subhanahu wa taala Iqra, dan diutus menjadi rasul dengan firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhal muddathir. Ya. Nubbi abi Iqra yaitu artinya wahyu yang pertama kali turun kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah surat Iqra, Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Rabbmu yang telah menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq, yang menciptakan manusia dari segumpal darah. Iqra wa rabbukal akram. Bacalah dan Rabbmu lah yang Maha Pemurah, alladzi 'allama bil qalam, yang mengajarkan dengan perantara pena. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu berada di gua beribadah ya, bahkan bermalam di gua tersebut. Kemudian datang malaikat Jibril alaihissalam, dan malaikat Jibril mengatakan Iqra. Kemudian Nabi kita mengatakan ma'ana bi qari, saya tidak mampu membaca ya, karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang ummi, nabi yang buta huruf. Beliau tidak pandai membaca, juga tidak bisa menulis ya. Kemudian malaikat Jibril mengatakan Iqra, maka dia mengatakan ma'ana bi qari, saya tidak mampu membaca. Kemudian malaikat Jibril mengatakan Iqra, beliau menjawab lagi ma'ana bi qari, saya tidak mampu membaca. Kemudian turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bacalah dengan menyebut nama Rabbmu yang menciptakan. Ya, kemudian ayat-ayat berikutnya turun. Maka di sini disebutkan bahwasanya beliau diutus menjadi nabi dengan firman Allah Subhanahu wa taala Iqra. Kemudian makna nabi adalah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala qalat man amba'aka hadza qala nabba'ani al-alimul khabir ya. Istri Nabi SAW mengatakan, siapa yang memberitahukan kepadamu? Rasulullah SAW menjawab, yang memberitahukan kepadaku adalah yang maha mengetahui lagi maha mengenal. Jadi makna nabi adalah yang mengetahui. Nabi ini dari kata khabar, berita. Ya, Nabi SAW diutus menjadi nabi dengan firman Allah Subhanahu wa taala Iqra, dan ini adalah wahyu yang pertama kali turun kepada nabi kita Muhammad SAW, dan beliau menjadi nabi dengan turunnya firman Allah Subhanahu wa taala Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan di waktu-waktu ini ya, ketika wahyu belum turun lagi, maka beliau belum diperintahkan untuk menyampaikan. Ya, belum diperintahkan untuk menyampaikan kepada kaumnya. Dia baru diutus menjadi nabi saja ya, belum diperintahkan untuk menyampaikan. Dan ketika itu beliau pulang ke rumahnya dalam keadaan gemetar dan berkata kepada istrinya Khadijah radhiyallahu anha, "Dathhirini, beri aku selimut ya, tutupi aku dengan selimut." Kemudian istrinya Khadijah ya, radhiyallahu anha menyelimutinya dan menyebutkan atau mengingatkan kepadanya bahwasanya beliau mempunyai akhlak-akhlak yang baik serta adab-adab yang mulia yang tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menyanyiakan beliau. Kemudian penulis kitab ini mengatakan wa ursila bil muddathir, kemudian dia diutus menjadi rasul dengan firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhal muddathir, dan akan datang penjelasan ayat-ayat dari surat Al-Muddathir ini, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir, wahai yang berselimut, bangkitlah dan berilah peringatan. Ya, di sini ketika itu Allah Subhanahu wa taala menyuruh beliau untuk memperingati kaumnya. Dan ketika turun Iqra, maka setelah itu terputus wahyu dan beberapa waktu tidak ada wahyu turun sampai turun firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhal muddathir. Setelah itu baru kemudian turun wahyu-wahyu yang lain. قال رحمه الله وبلده مكة وهاجر إلى المدينة. وبلده أي التي ولد فيها ونشأ فيها حياته، فعليه الصلاة والسلام ولد في مكة ونشأ في مكة، أمضى حياته ونشأته في مكة، اللهم إلا الوقت الذي كان عند المرضعة السعدية في البرية، وإلا حياته أمضاها عليه الصلاة والسلام منذ ولد في مكة. قال وبلده مكة وهاجر إلى المدينة. عرفنا أن هجرته المدينة بعد 53 سنة من عمره، حيث عاش في المدينة 10 سنوات صلى الله عليه وسلم.
قالوا هاجر إلى المدينة، وسيأتي كلام المصنف رحمه الله عن الهجرة وما يتعلق بها. ونكتفي بهذا القدر ونواصل في لقائنا القادم بإذن الله سبحانه وتعالى. نسأل الله أن يوفقنا أجمعين لكل خير بمنه وكرمه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Ya, negeri tempat tinggal beliau adalah Mekah, kemudian beliau hijrah ke Madinah. Ya. Beliau dilahirkan di Mekah, tumbuh berkembang di Mekah, dan setelah itu beliau pindah ke Madinah. Ya, kecuali waktu sedikit ketika beliau tinggal bersama ibu susuannya Halimah Sa'diyah di pedalaman. Ya, tapi selebihnya beliau tinggal di kota Mekah. Kemudian beliau hijrah ke Madinah, dan kita mengetahui bahwasanya beliau hijrah ke Madinah ketika umur beliau 53 tahun. Ya, dan akan datang penjelasan pengarang kitab ini tentang hijrah dan apa-apa yang berkaitan dengan hijrah. Dan kita cukupkan pertemuan kita kali ini, dan insya Allah kita akan lanjutkan pada pertemuan-pertemuan berikutnya. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa memberikan kita taufik kepada seluruh kebaikan. Kita cukupkan dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan kami sampaikan kepada Fadilatul Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr hafizahullah taala dan Ustaz Iqbal Gunawan hafizahullah taala yang telah menerjemahkan kajian bersama Fadilatul Syekh di kesempatan sore hari yang berbahagia ini. Dan kami cukupkan sampai sini karena menjelang dari kemenangannya azan untuk salat maghrib. Insyaallah kita akan lanjutkan, dan kami sampaikan beberapa pertanyaan pada kesempatan pekan yang akan datang. Pendengar dan pemirsa Roja TV, kami ingatkan insyaallah untuk kajian ba'da maghrib akan kita simak bersama dalam pembahasan Ahsanul Bayan Bimawaqifi Ahli Iman bersama Al-Ustaz Abu Al-Qurnaidi di Al-Siyah hafizahullah taala, langsung dari Masjid Al-Barakah, Kampung Tengah Cilengsi, dan insyaallah kami akan siarkan juga melalui televisi dan radio Roja. Demikian pembahasan dan informasi di kesempatan sore hari ini. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnah Radio Roja, menebar cahaya sunnah. الكلمة wajib diyakini oleh setiap muslim dan muslimah. Setiap diri bertanggung jawab atas apa yang telah diperbuat. Radio Roja 756 AM dan Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Bom bunuh diri bukan jihad. Menakut-nakuti, mengancam, menimbulkan rasa takut, kecemasan,
menumpahkan darah, membunuh orang-orang yang tidak bersalah. Mereka memberontak kepada penguasa, menteror orang, melemparkan bom bunuh diri, menakut-nakuti orang yang dijaga keamanannya oleh negara, membunuh anak-anak, membunuh wanita, membunuh orang tua dengan nama jihad. Ini adalah tidak benar.